CPM phaimaya. Salsani bagwi chwng yar khaiya Tipra Motha bai. Thwiyasa jora, thwiyasa jora yar khao chwng. Modi jini netritwo o, chini bubagrani netritwo o, norok khna khna thaising Biswajit babu samani, khna chini Amit Shah bai bo meeting khainai. Tiprasani bagwi somosya somadhan khainai. Bubagrani netritwo o chini bororokni bagwi onek kisu khai tongo. Bini leadership ni netritwo o chini Tiprasarok onek kisu manna thang tongo. Aboni bagwino age je CPM rok chwngno khaikha, chwng bono tei pogwi maya khajani takhuk tei bukhuk song. Aboni bagwino 20ta seat o ekta seat phano jitiya chini CPM takhuk song. Ekta seat phano kwrwi, 20ta reservation seat tongo, ekta seat phano jiti maya. Ekta seat jitikha Jiten Babu, boro jiti, Sabrum, general seat o jitio, Tiprasa seat jiti maya. Mobo baigo kaham, jodi no Tipra Motha jodi no je candidate rikha khai, ses wng thango, bo maya wng thango. Baigo kaham, bubagrano hambai phano nogo chini Jiten Babu. Bwskango CPM 2028 o nirbhor wngnai, Tipra Motha, BJP, IPFT ekok babe chwng sorkar khainai, ekta seat phano chwng bongno riya. Abo mane khajani takhuk tei bukhuk song, tini je o jaga sport school tangmani no, o area ni jotto lukurok norok o samung tangphuru chubadi, timely samung chwng ses khainai. ADC prosason naio, timely samung ses khainani bagwi, quality maintain khainani bagwi, sudu norok thani norok chubamung nango. O kok sawi no oron mwthakka, jotono hambai, jotono khulumbai kha, hambai.